Hello bayarok jotonon sari kaham tabu hingke ang Khumulwng dukmali hati o sakpaijak iur pizza o habjak tini hingke chung pizza salainai dogano samung khaimani waisino kolom tisra srang laisoka hingke samung pai phai tabu iur pizza o habdaijak ang oro waisakon try khainai ko tini no try khainai nai hingke bahainang ang nongna sawano nai tongdi ani loge hingke order khainan thangjak bisingo hingke ora asugui tongo tini asu nobarok bo sibia pura kolom tisra srang soka samung kol baileya nai Tahu hingke iko jual pizza atau sakpaijak Korean style pizza senaporo iko background no kenor no gitu magari rok betakjak dumale basa ayang ke blog C atau ke blog B tay kaisa side hingke blog E Takpan sakpaya ko sini pizza excited belain sana bagai oro hepno round pizza manthoya aje pila first nam no tahu ke senam ya bokrok terus kolok-kolok kayak price hari kolok-kolok kayak simis senam bokrok price besok ang saya price kebang kan tongo apa different busuk mana order kayak flavor bujui amas sih chicken dong nih tongo chicken by mushroom chicken busuk 150 jar no kayak ke 100 nih sih no starting thang cawi sanai thole thok ya thok zakale thok ini sanai thok zai yang kele nong no calak sakla kalau tak ini no first time khaimani ba bahaya kalau nona sagi nya kana oh yang ukolok nih light kerja umum sal hai sampai amas hal hai itu sunset mah iko bukung tono wah masing lai sukjak tabu khan sakpai aku kolom nang pizza dah sakpai geraka watermelon nagana ini kan juga kan soalnya Oke, salai bekha tau thanglai sinai bag tek tuija go sino tabu kisa mi khutu rok pai lai thanglai sinai no ba banyak Ay, siguro bila kay bike na yang picture ba? Mata ko niya ka. Donya buso? Basta. Okay. Dam. Hey, berkah. Sampai kanun sih. Pala pakai buat biozos, mau kalau di sini karena college pindah. Tahu kia cung hati kali berkah. Naga thanglai sinai. Sini bike of bus kanggo tasinggo pizza sapro yang bus kanggo rui kelang ma ba yang paising no hati khai bu yang no paika ayang tai talang lia bising bike bango kita ba yang kona wo si tonjak ni ko yang go 1,000 years later. Hingke bayarok ang dogani nogo sokpai kisi saires khaimani agolo iko my box hawi rukha ke yang my box atutuino chakumra bo thaise sanamui na kha satete o chakumra kha khayo jat kaham nonga no hne iko naidi sira kosam jak hingke abo banyo songnai hne yango athuk serei tongo chagrom khe 100 rupees ni paiti phemani
athok hingke to belai kheno dam hingke tei obono mui rok bai si buloi chanani ba asuk kobang bo nangya kisisa hingke no chogo hingke haini bagui no 100 rupees ni paiti phaimani si oso kisisa hingke ko kisa kisa chagrom ongsai phaika mui rogo runa phano kisa kachak kachak khaisi naithokya diba haini bagui kisa bono tabuk serui tongrao hingke chakumra bai athok ni combination hingke to tei sana kok sikri asuk keno thogo hingke tini ani songmani to busuk jara tei thokno thogya abo to saimaya ko tobo borni combination ke belai no kaham mili sogo haini bagui no tabuk songnani bagui athok serui tongo hingke athok serbai kha a thok barao no mosori sum pias rui kisa serui tongkha hingke aboni yagolo kha iko jira rok tei satui rok tongmani ri rokha first to kisa ang mosori sum pias no khamjer khainao aboni yagol khe mosla ruo hingke tabuk kha iko chakumra bo khisonoi ri rokha tabuk kisa kolmani yagolo kholobui runai hingke mui butui boroi rijak abo kutugui fol ongoi tongo hingke tabuk khani athok yogjak no rusinai tabuk sani mui ni flavor ekdom kaham khai motom ke phaisinai hingke chakumra bo to ang je kha khaimani jat kaham no iko haino se pura sebak saisi phaika asuk songna nas nangliya waisa kholobui rumani beshi asuk ong thangka sebagui thangka hingke taito beshi kolya kepek naisi hingke tabuk khe dhania rei rusinai oboro khe to tei bisi motom sinai hingke iko montutui ongkhani mui so finally ani mui monoi kari kha naidi athok chagrom bai chakumra bahai jib motom mani bai tei sana kok sikri kha hingke ayang mui mon bai tiklai bai dro baboro maisanai ba tabo hingke ani angur kosom jat kisa paijak tongo thupcha obno kisa tabuk chawi kha kachang rigrana the next day. Jotono no phungka hambaya rok obo khang kaisa barmi compost haike sanamani nogo je watermelon chamani bukurok alu bukurok gajor bukurok jesuk je ani mui kutung thekutung chamani bukurok oro joto rujak tui ruui kaisa dramo khaiui ekdom tight khe kholobui tonkha hingke obo tabuk 1 week ka kha hingke ang oboni butui no sakeui na sinai obo ani mui kutung thekutung yaphango runani bagui ang obo youtube o nai khaimani si bui bai keno khaibaio hingke angbo kwbangma try khainai kha omo haike ongono mui kutung rok hamui phaio obo to kisa kosok butui hingke ba vitamin ongoi phaio haini bagui ang omo haike daily no khainao tabuk to chinaro watui kisapano phaiya ko buina ing rogo hingke to watui phaika heno ke yango watui kisapano phaiya ko haini bagui ha ragmani kono mui kutung thekutung ongnani possible ya asukena hak karagma jesuk tui ruui bo ha phati bai si tongsuo haini bagui ang ani mosoya phangrogo kisa runani bagui ang omo haike no barmi compost haike sanamui tongkha hingke tabo bono butui sakeui tongo hingke oje bekap tongman no ke sakeui khipsinai iko tong mui kutung rok khaipano sar rok hingke to ruya omo haike no sanamui yaphang rogo ruo sar ni mui kutung chamani to chaya haini bagui tui bai ongya khe miski bai hingke ongya khe omo haike khaio hingke ko sake bai kha tabuk obakap no hingke khibui rusinai mubo manam kha iko odram no porskar ke sui tei bang haino hai dawi omo haike ta khainai obo khibai mani yagolo hingke tabuk obutui no ang rui sinai ani mosoya phango o moso sara khe ang jirania o thangporo 20 rupees ni paiti phemani abosi iko thai tongkha so kha karakma phano akon kosto khaimang ganang bo manaile phol ruya tongha dana abono iko thaimani rok no khetai bo kha sarangui phaio inke oro khe tui rujak kho ketei ko ang bakhate rok samani je yarung rok tongmani rok no bahai kena kairuo seui kairuo hinke tui rok ruo hinke obo butaktai bahai hai kholoi chanani jora sengkha te ani mui frei gokhrang jar bahai no chara jotono achaibai tongkha tabo obo joto tui rubai jotno ma khainai haike si thainani obo ang ani nok panjara wono ha ruine oma haike kaibai tono hinke khundro pui obo kheto ang askan motom jago thok jago mui butui rogo rokhe abandro rogo rokhe haini bagai obo bahaino ang kaino matono chamani barano ordek kaio ordek chao hinke obo tabo bono tui rubai muthangai kaham ke bufang kotor khaima ke oroni khakcha boni je blaino khakhagai muyo rokheno tei painan si nangya 1 year le
haino katiwi thango hingke abono ang tabuk tui ro bai ro grana tini ni bagai ani blog oro no thakjak sinai norok bai malai ani next blog o pai thak jora nai tongma bagui norok no jotono no pai phlaya hambai maro.